Moje ime je Franjo Markota, dolazim iz obitelji vinarije Markota, iz Vinogorja, Požega, Pleternica. Bavimo se vinogradarstvom, vinarstvom 20 godina, na 34 hektara, na 2 lokacije, Starac i Klikun. Od sorata najzastupljenija je kod nas Kraljica Graševina, još imamo i Chardonnay, Sauvignon, Pinot Sivi. Od crnih sorata Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Merlot, Pinot Crni i Muškat Ružu. Neka vina plasiramo kao svježa, neka idu na odležavanje u bačice od slavonskog hrasta. I evo, otprilike 10-ak etiketa koje možemo degustirati, probati upravo. Graševina, crna slavonska svinja, graševina selekcija, kive, znači kupaža, Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Crni, Cabernet Sauvignon zasebno, Merlot, Rosé napravljen od Cabernet Sauvignona, Cabernet Franca, kupaža Starac, to je znači graševina, Pinot Sivi, Chardonnay i Sauvignon bijeli, kupaža Klikun, Cabernet Sauvignon, Merlot u omjerima pola-pola i Muškat Ruža, poluslatko vino.